Невещественный престол окружающе умная существа, божественны и бестелесны, Трисвятую песнь. Правителю Богу пламенными устами поете: Святый Боже, Отче безначальный, Святый Крепкий, Сыне Собезначальный, Святый Безсмертный, Единосущный Душе, Отцу и Сыну с прославляеми. Слава и ныне. Глас осмий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко чину, яко чиноначальник и поборник, и ангелов начало, вождь, архистратиже, всякия нужды, скорби, недугов и лютых грехи освободи, верно воспевающия и молящия я Тя, славне Ямве, яко невеществен, невещественнаго зря и неприступным светом владычныя всем Той бо человеколюбну плоть нас ради от Девы прият, спасти восхотев человечество. Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Небесных войск архистратизи, молим вас присно мы, недостойны, да вашими молитвами оградите нас, кровом крия невещественныя вашея славы, сохраняюще неприпадающия прилежно и вопиющия от бед избавите ны, яко чиноначальницы вышних сил. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Небесных войск архистратизи, молим вас присно мы, недостойны, да вашими молитвами оградите нас, кровом крил невещественныя вашея славы, сохраняюще неприпадающия прилежно и вопиющия от бед избавите ны, яко чиноначальницы вышних сил. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. К Богородице прилежно ныне притецем, грешны, смиренны, и припадем в покаянии, зовуще из глубины души: Владычице, помози нам, милосердовавши, потщися погибаемым от множества прегрешений, не отврати Твоя рабич Ти, Тя бо и едино надежду имами.